أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, жакъад тӀокӀалъ батӀияб тема щибха бицинеб рузманалда, нилъер диналъул вацазе, нилъер диналъул яцазе, исламалъул черхалъул кӀудияб бутӀалъун кколеб Палестиналда, Масжидул Акъсаялда гьадаб ахӀвал-хӀалги букӀаго. Куфруялъул агьлу цӀакъ багъарун буго. РакӀ унтулеб хӀал буго жакъад Палестиналъул халкъалъухъ балагьараб мехалъ. Валлагьи, гьединаб зулму, гьединаб вахӀшилъи, киналгӀаги фашистаз, кинабгӀаги бищунго гӀодобегӀанаб хӀалихьатал чагӀазги гьабун батиларо тарихалда жанибго. Жакъад гьел чагӀазе чӀезабулеб бугеб къо. Гьел чагӀазда цӀакъ кутакалда бихьулеб буго, лъалеб буго. Гьезие къваригӀарал гьез, Хамасалъул абулел чагӀи, доз ракетабиги, гӀарадабиги, бомбабиги ралеб бакӀалда гьел чагӀиги гьечӀолъи, лъалебги букӀаго гьез гъурулеб халкъ, руччабиги, лъималги, херлъун рокъов хутӀарал чагӀиги. Нахъеги абулеб буго, гьединаб зулму, гьединаб вахӀшилъи гьеб тарихалда жаниб букӀун батаниги, къанагӀатаб жо букӀун батила. Гьале гьал къояз жибго Израилалда жаниб больницаялда, больницаялъул тохтурас жиндир происхождение Палестиналъулилан абун вукӀарав васасе кампет кьунилан абун тӀад судги гьабун нахъе рехана больницаялдаса. Цинги гьениб ракӀ унтулеб гуреб жо, батӀияб жого гьечӀо балагьараб, хал гьабураб заманалъ жодаги гьеб бихьулеб батила. Амма, валлагьи, гьеб гуро дир бищун ракӀ унтараб жо. Гьеб гуро бищун цӀакъ цӀикӀкӀун рекӀелъе асарги лъугьинабулеб жо. Бищун цӀакъ ракӀ унтизабулеб жо буго жакъа къоялъ гьадаб хӀал, Палестиналда гьадаб хӀал, исламалъул хиралъи хал гьабун, лъабабилеб бакӀалда хиралъиялъул рахъалъ мажгит бугеб бакӀалда гьадаб хӀалги букӀаго, нилъер умматалъул, исламияб умматалъул, бусурбабазул хӀукуматазул, гьезул бутӀрузул гьечӀеб цолъи, гьезул гьечӀеб рагӀи, гьезул гьечӀеб къадру-къимат гьаб гӀаламалда жаниб. Гьеб жо буго бищун ракӀ унтулеб жо. Нилъеде бусурбаби гурел хӀукуматазул бутӀрузгицин ахӀи балеб буго, гьезгицин нилъеда гӀайиб чӀвалеб буго, нилъеда рогьонич гӀунтӀизабулеб буго. ГӀенекке цо дица цитировать гьарулел руго гьев чиясул, гьев президентасул рагӀаби. «Я не понимаю мусульман. Иерусалим, который они считают священным, захвачен Израилем». Жинда бичӀчӀулел гьечӀила гьал бусурбаби. Исламалда жаниб къимат тӀадегӀанаб, къадру тӀокӀаб, священный жолъун бугеб Палестина, Масжидул Акъса, гьеб жо бахъизе хӀалтӀулел ругила Израилалъул халкъ, а бусурбабазул церехъаби гьез гьабулеб жо битӀараб гьечӀин, гьеб жо международный правоялда данде кколарин абун осуждать гьабин гурого тӀокӀаб гьез гьабулеб жого гьечӀила. Хадуги хъвалеб буго гьес. Жакъад ниж рукӀарал анани гьеб бусурбабазул бакӀалда, нижеца ядерный ракетабазул хӀалбихьизе букӀана гьеб Израилалда тӀадилан абун. Гьеб жо абулеб буго бусурбаби гурел чагӀаз. Жакъад исламалъул уммат бетӀер эхеде борхизе кӀолареб хӀалалде ккун буго. Гьеб буго доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб хӀадисазда заман. Абу Давудица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يوشك الأمم أن تداعى عليكم», бачӀинзе бугила заман. КинагӀаги куфруялъул агьлу, куфруялъул умматал нужеда тӀаде данделъизе ругила. Гьез цоцаде ахӀи бан, нужеда данде ракӀаризе ругила гьел, كما تداعى الأكلة إلى قصعتها». Гъоб хӀадур гьабураб кванде гӀадамал унеб мехалъ, цояз цадахъ цояв цӀан, цояз цадахъ цояв цӀан вачун, кванде унел кинниги. Жакъа ГӀизраилалъ Америкаялдаги хутӀараздаги ахӀи балеб буго кинниги жидее кумекалъе. Гьеле гъоб аварагас абураб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб цо асхӀабас гьикъулеб буго аварагасда: «ومن قلة نحن يومئذ», я Бичасул Расул, гьеб къоялъ ниж бусурбаби дагьал рукӀунищ, гьезда данде рахъизе рахъичӀого чӀеялъе гӀилла? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «بل أنتم يومئذ كثيرون», гурила, гьеб къоялъ нуж гӀемерал рукӀине ругила. «ولكنكم غثاء كغثاء السيل». Амма нуж рукӀинзе руго гьеб къоялъ доб щвараб лъаралъ босун унеб тӀамахниги, хӀариниги, хутӀа-хутӀараб, нилъер мацӀалда абунани, мусор. Гьеле гьеб мисалда рукӀинзе ругила нуж, щибниги къадру-къимат гьечӀел, щибниги рагӀи гьечӀел рукӀинзе ругила нуж гьеб къоялъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерал рукӀинзе ругила, амма нужер рагӀи букӀинзе гьечӀила. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ولينزغن الله من صدور عدوكم المهابة منكم». Ва Аллагьасги унго-унгосаги нужер тушманасул рекӀелъа нужедасан хӀинкъи абураб жо нахъе босизе бугила, нужедаса хӀинкъизе гьечӀила гьел. «وليقذفن الله في قلوبكم الوهن», ва Аллагьас нужер рекӀелъеги рехизе бугила вагьну. Аварагасда гьикъулеб буго: «يا رسول الله، وما الوهن؟» Я Бичасул Расул, гьеб Аллагьас нижер рекӀелъе рехизе бугеб вагьну абураб жо щиб жо кколила абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حب الدنيا وكراهية الموت». Дунял бокьиги хвел рихиги. Гьеб аварагас абураб хӀадис балагье, цо гьедигӀанги цӀикӀкӀунго жиб жиндир бакӀалда жакъа ккун бугеб хӀал хал гьабе гьелъул. Гьадаб жо операция байбихьун хадусала, доб рагъ байбихьун хадусала, унел рукӀарал беженцал, аскӀор ругел гӀараб хӀукуматазда лъутулел рукӀарал беженцал, гьаб Израилалъ доре ракетаби рехана. Гьал гӀарабазул хӀукуматаз къана граница, жидедаго хӀинкъунха. Гъоле гъоб аварагас абулеб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хвезе хӀинкъун руго жо бусурбаби. Жодор диналъул вацал, жодор исламалъул лъабабилеб бакӀалда бугеб Масжидул Акъса. Гьеб жо тушбабаз тӀаде гӀарадаги балеб бугеб хӀалалъ. Гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис, доб мехалъго уже цереккунго саназ, гӀараб хӀукуматазда гьадал революцияби байбихьараб заманалъ, цин ГӀиракъалда, хадубцинги Сириялда, Ливиялда, Йеменалда, ракӀалде ккола гьаб нилъеца бицараб хӀадис, гьале гьалъул заман бачӀанин абун. БукӀун гьечӀо гъоб заман. Гъо заман букӀун буго хӀакъикъаталда байбихьи лъолеб гьале гьаб Палестинаялъе. Гъоле гъоб заманалъ хӀакъикъаталда гъоркь къачӀалеб букӀун буго гьал жугьутӀазги, гьал хутӀарал куфруялъулщинаб агьлуялъги жакъасеб гьаб Палестинаялъе. Доб мехалъ доз цо-цоккун, цо-цоккун квашана гьал гӀараб хӀукуматал. Байбихьана ГӀиракъалда. Гьезул бищунниги гьезда гьоркьов мадаравилъун рикӀкӀунев Саддам ХӀусейн, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, киназдаго цеве бусурбабазда квешезе инжитаб къагӀидаялъ хирияб гӀидалъул къоялъ гъанкъана кваридаги ван, бусурбаби руцӀцӀухӀун чӀана, лъицаниги щибниги абичӀо, жакъада гӀадин кӀалъана, тӀокӀалъ тӀаде щибниги жо гьабичӀо. Хадуб байбихьана Ливия. Гьезулги цевехъан инжитаб къагӀидаялъ, сурукъаб къагӀидаялъ чӀвана МугӀаммар Каддафи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. ГӀарабал кӀалъачӀо. Сириялда гьебго жо гьабуна. Йеменалда гьебго рагъ гьабуна. Лъицаниги щибниги тӀаде бетӀер борхичӀо гӀарабазул хӀукуматаз, бичӀчӀана доб куфруялъул агьлуялда. Гьазул жакъад нилъеда данде рахъулеб хӀал гьечӀо. Гьал жакъад нилъее бокьухъе хӀалтӀизаризе руго абун, гьале гьанже жакъад ирга щвана Палестинаялде. Хадуб, щай гъоб именно Палестиналда, щай гъоб именно ГӀиракъалда, Сириялда, нилъеца рехсараб Ливия, добасаги Лубнан, Ливан. Йемен, гъол бакӀазда щай гъоз рагъ гьабураб? ГӀенекке, Бухарияс бицараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀа гьабулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца баракат лъе нижер Шамалда, дуца баракат лъе нижер Йеменалдайила абун. Доб мехалъ Шам абулел гьадаб аварагас дугӀадулъ рехси гьабураб бакӀалде гьоркьобе унаан жакъасеб Сирияги, жакъасеб цинги Иорданияги, Палестинаги, Ливанги, хутӀаралги. Гьаб именно аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дугӀа гьабураб бакӀ гӀужие босун буго жакъа куфруялъул агьлуялъ нилъер умматалъе квешезе. Гьаб жо сунда релълъун жо бихьулеб бугеб? Нилъер Дагъистаналда гьал исламалъул тушбабаз, гьалаб ахир заманалъ, гьал ахирал саназ питна, рикьалаби сундасан байбихьараб, кисан байбихьараб? КӀиявго имамасул, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Шамилилги Гъази МухӀаммадилги ватӀанса байбихьана. Гьаб гӀададиса гьабулеб жо гуро. Бищун об исламал къуватаблъун букӀараб бакӀ тӀагӀизабизе, лъугӀизабизе гьениб ислам, хадуб гъоб кодоб босараб мехалъ, хутӀараб бакӀалдаги дагь-дагьккун церехун инзе рукӀине. Гьанже Масжидул Акъса, гьеб бакӀалъул нилъеда тарихалъ гӀемер жо бицуна, гьеб тарихияб бакӀ ккола гьеб, кӀудияб бакӀ жинца кколеб нилъер умматалда жаниб. ТӀоцебесеб иргаялда гьелъул рехсей Къуръаналда буго чанго бакӀалда, чамалиго бакӀалда буго гьелъул рехсей Къуръаналда. Гьеб жо ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраъ гьабураб бакӀ. Масжидул ХӀарамалдасан Байтул Макъдисалде, гьениса хадусинги МигӀражалдеги араб бакӀ ккола гьеб. Гьеб ккола Байтул Макъдис. 16 яги 17 соналъ, моцӀалъ бусурбабазул къиблалъун букӀараб бакӀ. Гьеб жо ккола жиндир хӀакъалъулъ аварагас хӀадисалда бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Сапар бухьуларо хасаб жинда жаниб как базе, какги бан хиралъи босизе абун лъабго бакӀалде гурого. Масжидул ХӀарамги, Маккаялда бугеб, аварагасул мажгитги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабабилеб Масжидул Акъсаги. Гьеб бакӀалде гурого, ай, гьелъ бицуна гьел мажгитазул хиралъи, хутӀарал мажгитазда кигӀан кӀудияб батананиги, гӀалам гӀемераб батананиги, гьелъул хиралъи хал гьабун, цо бугила хиралъи. Амма гьале гьал масжидазде сапар бухьулила хиралъи тӀалаб гьабун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб гьел жугьутӀал ратананиги, гьел хутӀараб куфруялъул агьлу кинал ратаниги, гьел жакъа хӀакъикъаталда бихьулего данделъун руго. Гьел валагьун чӀарав Дажжал, гьез жинда абулев Антихрист, гьев чӀвазе вугеб бакӀ буго гьеб Байтул Макъдис. Мажгиталъ жаниве лъугьунарила Масжидул Акъсаялде. Имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وإنه سيظهر على الأرض كلها إلا الحرم وبيت المقدس». Гьев Дажжал киса-киго щвезе вугила гьаб ракьалда тӀадха. Гьев щвезе гьечӀила Масжидул ХӀарамалдеги, Маккаялда бугеб, Мадинаялда бугеб батӀалъи гьечӀо, гьединго гьев щвезе гьечӀила Байтул Макъдисалде. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يقتل ابن مريم الدجال بباب لد». Марьямил васас, ай, ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, гьев Дажжал жив чӀвазе вугила Бабу Луд абулеб бакӀалда, гьеб ккола Байтул Макъдисалдасан гӀагарда бугеб бакӀ. Гьебги лъалаго куфралъул агьлуялда. Гьебги лъалеб буго гъозда, бичӀчӀулебги буго гъозда, аварагас бицахъе кколеб букӀинги бихьулеб буго гъозда, кинниги шайтӀаналъул чагӀилъидал гъол кколел, куфруялъул, ширкалъул агьлулъидал гъол кколел, кинниги данде рахъулел руго, данде рахъи гъозул, иншааллагь, гӀададисеб букӀинеги буго. Хадуб гьеб Байтул Макъдис ккола жиб дуниялалда рарал мажгитазул кӀиабилеб бакӀ. Бухарияс бицараб хӀадисалда Абу Зар Гъифарияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинца гьикъана: «يا رسول الله، أي مسجد وضع أول؟» ТӀоцебе гьаб ракьалда бараб мажгит щиб мажгитлъи кколеб абун. Аварагас абулеб буго: «المسجد الحرام». Гьеб бугила доба Маккаялда бугеб Масжидул ХӀарам. Жинца хадуб гьикъанила, хадусеб кинаха ракьалда бараб мажгитилан абун. Аварагас абунила: «ثم المسجد الأقصى», гьанже бараб кӀиабизе бараб бугила Масжидул Акъса. Жинца гьикъана: «كم كان بينهما», кӀияздаго гьоркьоб, цин гьаб бан, цинги хадуб гьаб Масжидул Акъса базегӀан кигӀан заманха гьоркьоб араб? Аварагас абуна: «أربعون سنة», 40 сон анилан абун. Гьебги буго гьелъул хиралъиялъул рахъалъ. Хадуб гьеб Масжидул Акъса, гьеб бараб буго, хӀакъикъаталда хал гьабураб мехалъ, риваятал батӀи-батӀиял руго, ну, барал чагӀи руго аварагзаби. Адамица барабинилан абула, НухӀ аварагасул вас, гӀалайгьиссалам, цинги Самица барабгиланги абула, Ибрагьим аварагасилан абула, цинги кьучӀлъун букӀанила мухъал цӀан, гъодин байбихьилъун букӀанила Адамицагила абула. Цинги гьал жугьутӀаз абула, ЯгӀкъуб аварагас бараб бугилан абун. Жудур аварагас бараб бугила гьеб. Гьезул аварагасха бараб букӀиналъе гӀоло гьелъул магӀна кколаро гьел цӀикӀкӀун мустахӀикъал ругин гьеб мажгиталъейилан абун. ХӀакъикъаталдаги ЯгӀкъуб аварагас, гӀалайгьиссалам, гьеб мажгит бараб букӀана тавхӀидалъул агьлуялъе, Аллагь цо гьавулеб агьлуялъе, гьел гӀадинал ширказе, ширкалъулги, гьел гӀадинал жудур аварагасе хилифлъиги гьабурал, жудур аварагасул тӀехь, Аллагьасул каламги хисизабурал гьел чагӀазе гуро ЯгӀкъубицаги гьеб бан букӀараб. Хадуб Абу Давудица бицараб хӀадисалда, Уммул Муъминин Маймунатица, аварагасул лъади Маймунатица гьикъулеб буго, радияллагьу гӀангьа, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «يا رسول الله، أفتنا في بيت المقدس», я Бичасул Расул, бице нижеда, фатва кье нижее, Байтул Макъдис щиб мажгит кколебали абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ائتوه فصلوا فيه». Нуж гьеб Байтул Макъдисалдеги а, нужеца гьениб какги бай. «فإن لم تأتوه وتصلوا فيه», нуж гьениреги инчӀонани, ай инзе нужее санагӀалъи ккечӀонани, гьениб какги нужеца бачӀонани, «فابعثوا بزيت يسرج في قناديله», нужеца гьеб Байтул Макъдисалда ругел, мажгиталъур ругел чирахъал ракизе нахниги битӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб хӀадисалъул магӀна? Диналъул вацал, нилъеда аварагас доб мехалъго абун букӀун буго, Байтул Макъдисалъе кумек гьабейила абун. Как базе рес кколеб батичӀони, гьенибе нахниги битӀейила чирахъал ракизе букӀинзе. Жакъад нилъеда тӀадаб буго. Жакъад нилъер налъилъун ккола гьеб бакӀалде кумек гьабизе. ДугӀадулъун букӀа. Гьале жакъа сбор-объёт гьабун буго киса-кибего Дагъистаналда. Цинги гьедин кьун букӀа рес бугебщинаб жоялдалъунха. Жакъад нилъеца нилъерго бищун нилъер рокьулел рукъалъул чагӀи унтараб мехалъ, цо балагьалде ккараб мехалъ, кигӀан цӀакъ кутакалда дугӀа гьабулеб, кигӀан цӀакъ нилъер ракӀ унтун букӀунеб, гьалдаса цӀакъ цӀикӀкӀун, гьалдаса нахъе ккечӀого гьабизе ккола жакъа нилъеца гьел чагӀазе дугӀа. Гьеб буго нилъер бажарулеб бугеб жо. Амма цо гьадинаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиб бицараб Муслимица: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Нужеда цо мункараб, шаргӀалда данде кколареб жо бихьараб мехалъ, нужеца гьеб хисизабе жиндир квералъ. ШаргӀалда данде кколареб жо. Жакъад гьадаб бакӀалда лъугьунеб бугеб жо, лъимал чӀвайги, дозе лъим гьукъиги, газ гьукъиги, тӀубараб блокада гьадизе лъейги, гьелдасан кӀудияб жо щиб бугеб шаргӀалда гьукъараб? Гьеб жо хисизабе квералъ абулеб буго аварагас. «فإن لم يستطع فبلسانه». Гьеб гьедин квералъ хисабизе хӀал кӀвечӀонани, хисабе мацӀалъ. Гьединги хӀал кӀвечӀони, «فبقلبه», хисабе ракӀалъ, ай тӀад ракӀниги рекъоге гьелда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хириял диналъул вацал, жакъа цо хал гьабураб заман лъечӀищха? Гьал бусурбабазул хӀукуматазул бутӀрул тӀаса гъоркье аварагасул хӀадисалда бицараб жо хал гьабун, ахирисебги гьабун чӀун руго. ТӀад рекъон гьечӀо. Какулеб буго, мекъаб жо бугила доб Израиль гьабулеб жо, гьелда чӀун буго бусурбабазул бутӀрул. Жудур ресги буго квералъ хисизабизе. Гьедин бугелъул, тӀокӀалъ цинги батӀияб абизе рагӀи бачӀунеб гьечӀоха кӀалалде, мацӀалде, тӀаса лъугьа Палестина абунани гурого. ЖагӀат гьелде ккун буго нилъер хӀал. Амма зулму киданиги даимлъичӀо, даимлъизеги гьечӀо. Нилъер тарихалде раккараб заманалъ нилъеда батула, бихьула, цо гьалда релълъарал гӀемер-гӀемерал рукӀана лъугьа-бахъинал. Нилъ цебехун бицана. Доб Багъдадалда, ГӀиракъалда гьаб исламалъул тӀубараб халифатго бугеб заманалъ, дол татар-монголаз бахъун букӀана, гамчӀида гамачӀ течӀого, кьучӀдасанго тӀагӀизабун букӀана гьадаб бакӀ, амма цӀийлъун бачӀана. Жалгогицин бусурбанлъана. Жакъад гьабги заман цӀараб жо буго гьаб. Гьалъулги хисабасе ккезе буго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله متم نوره ولو كره الكافرون». Аллагьас жиндир нур тӀубазабизе буго, рагӀалде бахинабизе буго. Нурлъун бугеб ислам Аллагьас рагӀалде бахинабизе буго, кигӀан капурзабазе риханагилан абун. Жакъа, диналъул вацал, гьадаб бакӀалде балагьараб мехалъ, гьадал чагӀазул къвакӀиги, гьадал чагӀазул бахӀарчилъиги. Валлагьи, нужеда абулеб буго, гьеб Масжидул Акъса гьез бахъизе гьечӀо. Ахирисев палестинав чи эз чӀвананиги, гьеб эз бахъизе гьечӀо. Гьез эз чӀвазеги чӀваларо гьел киналго. ЧӀвананиги, гьезул гӀисинал лъимал, жакъад гӀисинал метер элги гъодиго данде рахъизе руго. Цо балагьараб, хал гьабураб заманалъ гьечӀищха, жакъад жугьутӀаздасан киналго хӀинкъун руго. Цо хӀусуго гьеб сектор Газа хутӀизегӀан, гьединаб хӀал буго жакъад дуниялалда тӀад. Иншаллагь, гьеб гьедин букӀунаро. Аллагьас ислам тӀадегӀан гьабеги. Аллагьас гьезул халкъалъе сабру кьеги, бахӀарчилъи кьеги. Аллагьас гьезул хваразе шагьидлъи кьеги, унтаразе сахлъи кьеги. Нилъееги цо дагьабги исламалдехун ракӀ унти, ревность кьеги.